Fidou, Foufoun, vini! Mo'nn perdi mo travay! Cette émission vous est présentée par Mandiou. Oui, toi, to kone mo ti al fer demars avek mo mari dan Port Louis. Pa gagn zot, toi, ditou, tu vas bien? Ça va, toi? Oui, bon, ok, ok, zot kapav gagn enn lasam pou zot apre, nou kapav retourn lor mo problem, silvouple. Ah, get kouma to ete, akoz to tro bitor mem, bann la inn met twa deor dan travay, Fanny. Pardon? Non, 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 pa sa ki li'nn rod dir. Li'nn rod dir, nou kone to enn fam avek karakter for, to enn fam batan, to tonbe leve pou to fami. Sa ki li'nn rod dir. Wi, wi, sa wi. Zot kone, mo pa kontan fer palab, mwa, hein. Me, tann dir bann la ti pe fer deminir, Fanny. Dan sa plas travay to ti pe travay la, dan filling kot sa. Inn ariv ler pou kite, hein, sa mo pe dir twa, mwa. Wi. Bien la, to nouri mwa. Mo pa kas-kas lor pie, mwa, sinon mo ti pou apel Foufoun. Alor, eskiz mwa, mo enn fam antrepreneuse, s'il te plaît, koumsa ki mo gagn mo larzan. Foufoun, sel antrepreneuse ki to fer, se to kokin kas dan portfey to mari, le fameux Jacques Mir. Alor, deza, li apel Jacques Mir. Ouais, se Jacques Mir. Jacques Mir. Se Jacques Mir, ouais. E dezieman, mo dan to kote, Fanny, kifer to pe vid dan mo ver, kifer to pe koz mo koze devan mo ledo koumsa? Mo pa kontan fer palab, mwa, hein, vous autres, me tou dimoun pans lor twa, hein, dan kartie. Fidou, dan plas to pe zaze, to pe yapa, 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 be dir li vinn dan travay kot twa avek madam, donn li enn ti plas travay. Ayo, wi, fi, to konn mwa, mo konn kwi, mo konn bwi, mo konn rinse, met sek, tir dra, repase, tou pli bien ki twa. Ok, non, me mo travay, se mo travay. E ankor, to kone madam kot mwa, li bizin dimoun de konfians, li. Ki li pe dir? Mais qu'est-ce que tu veux dire? Ki li pe dir? Ki Fanny pa enn dimoun de konfians? Regard sa, konfians. Dir laverite. Konfians. Dir laverite, Fidou. Koze, koze. Fanny, kifer to perdi to travay? Vre mem sa, kifer to perdi to travay? Dir nou. Mo ti pe kokin lesans, mo ti met dan boutey. Ki zafer? Mo ti pe kokin lesans pou al vann sa dan lafwar dan boutey 1 lit. Koup mwa, pena disan. Voleuse, voleuse, je peux pas, je peux pas. Me patron pa pe pey overtime. Ki mo fer mwa? Mo nek grat papay? Ki mo fer? Mo nek tale kouma sousou dan dal, mwa? Mwa, mo bizin larzan, vous autres. To trouve? Pa enn dimoun de konfians. Non, to kone Fanny, trap mo lame. To enn fam ki ena batman. To konn abiye, to sexy, to push to bann models, to pou gagn enn travay dan enn rien de tan, mo pe dir. Me fer li travay kot to mari laba dan biro. Eh, fini to sort pou mwa zordi, kave. Eh, me se vre, se enn bon lide sa. To krwar to kapav fer sa pou mwa, Foufoun? Mo pa sir to pou kapav fer sa travay la selman. Me kifer, to'nn fek dir mo ena batman, mo sexy, mo sipa ki ete, mo gagn enn travay biento. Fanny, koman pou dir twa sa san ke tu sois offensée, hein? Me mo bizin rapel twa sirkonstans koman to'nn gagn to mari Petit Moustache? Hashtag mo pas anba latab. Hashtag mo vol mari mo kamwad ki ti bon kamwad avek mwa koumsa. Fidou, tini mwa parski mo pou devir so figir anba lao la. Oh, sa mem dimoun de konfians la, sa, gete to ti pou al travay kot madam koumsa la. Fidou, larg mwa. Foufoun, mo apel. Foufoun, tini mwa parski mo pou tir so perik. To pou fer? Mo pou tir so perik. To pou fer? Mo pou tir so perik. Ase, ase, ase. Gete, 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 sa pa pe vey nou zafer. E ou la, ou kapav aret vey nou zafer koumsa? Si ou anvi kone, nou pe sorti kot Mandiou la, laba ena Big Bazar. Wi, nou pran kwet, nou pran dra, nou pran tapi, nou pran soulie, nou pran dekorasion, prodwi pou lakaz, e mem nou pran bann... Me pa bizin dir zot tou seki nou pran kanmem. Eh, Big Bazar la, se ziska le 7 septam, hein. E atansion, sak semenn ena bann nouvo prodwi. Hein. Eh, mari to, ena bel, bel prodwi an promo, mo pe dir ou. Mo pa pe koz manti, nanye. Me seki Tribeca la? An promo. Seki Kirpip? An promo. Seki Mahogany? An promo. Me seki Tamarin? An promo. Tou mo dir zot, tou ki tou an promo. Chéri. Wi, mo vini. Promosion, non, promosion, mo pe dir twa. Wi, mo vwazinn ki dir mwa la. Le Big Bazar est de retour chez Mandiou. Du 18 juillet au 7 septembre, venez visiter nos 14 magasins à travers l'île. Profitez de big, big discounts sur une variété de produits et faites des économies de folie. Mandiou, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.